Драматург, композитор, режиссер ӗҫӗн кӑткӑс саманчӗсем тата пукане театрӗн историйӗ. Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисене хӑйне евӗрлӗ экскурсие йыхравлаҫҫӗ. Ӑна спектакль евӗр йӗркеленӗ. Пукане театрӗшӗн ку ҫӗнӗлӗх. Артистсен пуҫарӑвне куракансемпе пӗрле Вероника Павлова корреспондент хакларӗ. В эти годы в труппе театра блистали артисты, которые полностью отдавали себя театру. Кунта экскурсовод ҫук, пӳлӗмсем тӑрӑх ертсе ҫӳрекен ҫеҫ. Пукане театрӗн историпе хӑнасем наушникпа итлесе паллашаҫҫӗ. Хӑлхара совет саманинчи паллӑ артистсен, режиссерсен сассисем янӑраҫҫӗ. Вӗсем театр пӗлтерӗшӗ пирки каласа параҫҫӗ. Валентин Гавдӑн чуна пырса тивекен сӑввисене те программӑна кӗртнӗ. Живых все меньше в телефонной книжке. Звенит в ушах смертельная коса. Чӑваш Енри пукане театрӗн кун-ҫулӗ тӳрремӗнех кунта ӗҫлесе пурӑннӑ ҫынсемпе ҫыхӑннӑ. Чылайӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ та ӗнтӗ. Вӗсене сума суса хӑйне евӗрлӗ экспозици хатӗрленӗ. Паллах, малтан ӗҫленӗ ҫынсене те аса илтӗмӗр. Вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Иртсе кайнӑ чух анчах пирӗнтен уйрӑлса кайнисене курсан, мӗнле калас, чун чӑтмасть. Чун йӗрет, шалта йӗрет. Сӑн ӳкерчӗксем кӑна мар, сцена ӑстисен сассисене те чӗртсе тӑратнӑ. Хӑшӗ-пӗринпе пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем интервью ҫырма та ӗлкӗрнӗ. Денис Андронов режиссер каласа панӑ тӑрӑх, кирлӗ материала ҫур ҫул пухнӑ. Чылай вӑхӑт архивсенче ларнӑ. Тӗслӗхрен, пукане театрӗн пӗрремӗш ертӳҫин Сергей Мерзляковӑн пӗртен-пӗр сӑнӳкерчӗк упранса юлнӑ. Чӑваш Енри театра пуҫаракансем 1943 ҫулта Ленинградран куҫса килнӗ артистсем. Пӗр хушӑ вӗсем Етӗрнере ӗҫлесе пурӑннӑ, каярах Шупашкарта тӗпленнӗ. Культура учрежденийӗн историпе паллаштарнӑ май спектакль мӗнле ҫуралнине те кӑтартса панӑ. Кунта, сӑмахран, композитор кӗвӗ хывать. Ку лаптӑкра вара драматург ҫӗнӗ хайлав ҫырать. Спектакль мӗнле пулса тухасси ытларах пьеса пахалӑхӗнчен килнине кашниех чухламасть те пулӗ. Театр вӑрттӑнлӑхӗсене экскурси урлӑ уҫса парасси артистсемшӗн хӑйне евӗрлӗ эксперимент. Ҫавӑнпа та ӑна хаклама чи малтан шкулта ӗҫлекенсене чӗннӗ. Пуканесен театрне эпир час-часах ҫӳретпӗр ачасемпе. Анчах та кун пекки пӗрремӗш хут. Пӗрремӗш пуҫламӑш классене йывӑртарах пек туйӑнать ӗнтӗ, анчах та пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классем ачасем валли ку спектакль кӑсӑклӑ пуласса питӗ шанатӑп. «Память нашу не стереть годами» постановкӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ. Хӑйне евӗрлӗ экскурси ачасене те, ҫитӗннисене те килӗшессе шанаҫҫӗ пуканеҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Святослав Петров.